But be honest, you dey like make girl give you head o. If you dey their mind now, I go feel it. But not be every girl. I mean, no go bite me now. You understand me? I dey feel you, I dey feel you. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italan Davido. At this very moment now, I dey with this my big bros. Like, you know one or two things now. Wey he wan tell us, OBO, baddest, which kind reason be that? Because not be every woman you go dey just dey do am to now. You know, if you just see woman now, you can just dey carry your head dey go down. You dey degrade yourself now. Okay, you know, but e get some wey you still dey give now, abi? No man, I no dey do any of those one. I no fit come see woman now, come dey carry head dey give them because you no know who is who. If you be say your power now dey your tongue, you come carry your mouth and go dey put for woman there. You dey kill your spirit now. Especially this Europe, wey be say if you dey find work now, na mouth you want to dey find work dey go, dey do many things dey go. If you dey use am dey do all those kind things, if you get talk wey you talk for public now, the thing no come dey make sense again. Go just be like say you dey talk for air. Because you dey give head. Because you dey give head some people. Like me, I no dey like am. But you, since your life now, you never try once. Me, I never try. Na for here, I for come even dey hear that thing say dem dey give head. For Nigeria, if you wan do normal thing, na sharp sharp. If you just kiss normally, you don enter where you wan enter. But to come dey give head, na for here I for come dey hear am now. Say if you no come give head today. But you know say many girls now dey like am now. So what if you come meet a girl now, he tell you say he need am nko? And before you go tell me, go first observe me first. Before you go tell me, no be every boy dem dey tell, no be every man. No. Before you go first tell person now, you first observe, if I tell this person something now, you go like am. You no fit dey open mouth just tell me say, ah, come do me this thing now. E no clear now. But you still dey like make girl give you head o. If you dey their mind. But be honest, you dey like make girl give you head o. If you dey their mind now, I go feel it. But not be every girl. I mean, no go bite me now. You understand me? I dey feel you, I dey feel you. Okay, but if a girl dey give you head, but you dey enjoy am, okay, you, abi girl never ever want to give you head for your life. Talk true. But Me, e don give you that one now. Na before. E don give you now. But you still enjoy am, abi? That one na before. But you still enjoy am now. Abi you like am? No, bro, nah, I no dey like am. But if he, this guy dey whine you. Why dey, be honest now. That one na before, before. But okay, but you dey like am that time now. Before, one we days now, just dey like am that time because e still dey enter brain. But now, man don dey grow now. No. Even old men still dey like that thing. All those men, no be every man wey wear trouser be man. E get some useless people wey don old. Na so e be. E clear, e clear. But you know say if men dey enjoy am, say women still also need to enjoy am. I know that one, but no be for everybody. Understand? Okay, how about for your wife nko? My wife, no. You no fit still give your wife? No, no. She no now. So you na traditional man. Some people say traditional men no dey give head. You na traditional man. Me, I no be traditional man. I no be Christian. I no be Muslim. I no just dey any religion at all. I just dey waka my own. So I just feel like wetin my spirit don need. I no dey do all those things. We fit kiss, we fit do other things. Come to come dey, because woman na every month now dem dey see normal this thing for there. E no good now. E clear, no wahala na. Put one for Vital Phone. So wetin be your advice for the people now? The advice for the people, if they like am, make dem do. If they no still like am, and their Na their choice. And their choice. E clear now. Thank you very much. Eh? So thank you guys for watching. This is my big bro, your talk. It's your boy Tala Davido. OBO. Baddest.